Rașta voi hinge în pușla za nu mai hvatele și urțânge burna ganzem, te prev eu za veje zem jen tuleme uirm kvitanse ileș. În acum în ală hujală pulu je veje tuleme le hutsembe perle bareș. Cun birgite plenrec ce va și suplicin straițețe ministerstvin gelandar zabajeș. Республика Ратте приню за малы эшсен программине тюрех вадыр шуллыға ғадырленен. Шак вғыт хушынче пуре твады бенде шичер вадыр веже нуммай хватерлі шурда юзамала. Шидес шулава лекеске сроклы планда ергеленен. Унда буре икшер загрывуны шурт керейд. Она вали икшер херіхпелік миллион денге герлі. Шер житмел загры миллионе ядарлы фон транта да бюджет рангу жен. Тебір утмулылды миллионда пилік шербене шуртра бурнаган зенке сиінжен дугай. Шак укша денге раштаву егенжен пышлаза бұштарма бұшлайшы. Візім шуртер юлдашлығын е регионды операторын шоджи жіне, едада перлеги хурана бұштарын забыреш. Раштаву егенжен пышлаза хваттержын түлеме перін бада икшер квитанцы гілме бұшлайд. Піррем жа коммуналы хужалық пулы жы візім жын, тепри шуртере тепрен юзамашқын каяганны. Чылайну май хватерлі шуртсен канажы ежынывет теп юзавы жызем жын, пилік тенгіде ширин бус хварма ежиннан. Индексация шутлавы бевара и гибинде вун билетмы шылда пертават калметр жын пилик тенгиде аллы бус тюлемелле буля. Пуштарынны укша денге инфляция жизян ядыр дезен халы кредит организации зене зуйлаща. Программына харбырлық ри, юғыны епурын майорық сыра духны шуртсем, еда да шуртра вижи хваттерденге сағал бұлзан худшын маща. Итті зен вара теп юзавы жизем жын пуринге тюлемелле. Унда шыне шуртсем декереща.